अनि विशेष सबै सहभागी भाइ बहिनीहरू र अब यस प्रोग्रामको चाहिँ स्पेसलले चाहिँ जसलाई सपोर्ट गरिरहनु भएको छ आजको चाहिँ मेन हिसाबले केन्द्रबिन्दु प्रदीप वाग्लेज्यू होइन त त्यो मेनुस्क्रिप्ट राइटिङको लागि चाहिँ फेसिलिटेट विद्यार्थी भाइ बहिनीहरूलाई सिकाउनको लागि चाहिँ जुन सहयोगको कोअपरेसन गरिरहनु भएको छ यहाँहरू सबैलाई म यो कार्यक्रममा स्वागत गर्छु र यो भाइ बहिनीहरूले मलाई बोल्ने जुन फोरम दिनुभयो त्यसको लागि पनि म धेरै धेरै धन्यवाद भन्न चाहन्छु। हुन त खासमा तपाईँहरू अहिले साइन्टिफिक मेनुस्क्रिप्ट राइटिङ भन्नुहुन्छ यङ जेनेरेसन हुनुहुन्छ होइन, मैले सुरुमा अलिकति कमेन्ट गरिहालेँ यस्तो खालको प्रोग्राममा चिफ गेस्टै भनेर राखिराख्नु पनि पर्दैन, सिधै चाहिँ रिसर्च पर्सनलाई इन्ट्रोड्युस गरेर अनि भाइ बहिनीहरूले सिकाउँदा पनि के अरे प्रोग्राममा इन्टर गर्दा पनि हुन्छ। र एनिवे र यो मेनुस्क्रिप्ट राइटिङ भनेको एकदमै इम्पोर्टेन्ट टपिक हो है र चाहिँ यङ साइन्टिस्ट जसमा चाहिँ एकदमै इनोभेसनको धेरै चाहना छ, लर्निङ एटिच्युड छ र आफूले केही गरौँ भन्ने खालको भावना बोकेका भाइ बहिनीहरू यहाँ हुनुहुन्छ। र सबभन्दा पहिला कुरा के हो भनेदेखि तपाईँ मेनुस्क्रिप्ट राइटिङ भन्दा पनि सबभन्दा पहिला तपाईँले जब रिसर्च स्टार्ट गर्नुहुन्छ जहिले पनि एउटा इम्पोर्टेन्ट क्वेसन के हो भनेदेखि यो किन गर्ने त, यो रिसर्च नगरे के फरक पर्छ त, यो रिसर्च गर्नै पर्छ त भन्ने क्वेसनको एन्सर भयो भने बल्ल त्यो मेटेरियल चाहिँ पब्लिसेबल हुन्छ है। र त्यो म्यानुस्क्रिप्टको स्ट्रक्चर कस्तो हुने अनि किनभने त्यसमा तपाईँले सबैभन्दा इम्पोर्टेन्ट के भने यो यसमा यो नोभल्टी छ, यो कुरा जान्नै पर्छ, यो कुराले ग्लोबल साइन्टिफिक कम्युनिटीलाई चाहिँ यसरी चाहिँ यो इन्साइट चाहिँ एड गर्छ भन्ने खालको नलेज बल्ल के अरे त्यो कुराको कन्टेन्ट भयो भने मात्रै त्यो मेटेरियल के हुन्छ भने पब्लिसेबल हुन्छ। त्यो भएको कारणले गर्दा चाहिँ यो जुन जस्तो म आफै पनि यो हर्टिकल्चर सोसाइटीतिर म यसको चाहिँ अहिले नेप्ली चाहिँ हर्टिकल्चर भन्ने जुन हाम्रो जर्नल छ म त्यसको चाहिँ एसोसिएट एडिटर इन चिफ भएर मैले 3 वर्ष जति काम गरेँ। अहिले म एज अ एडिटर इन चिफ भएर नै काम गरेको छु। तर त्यो म्यानुस्क्रिप्ट त्यसलाई हामीले पब्लिसेबल फर्ममा अझै पनि हामीले त्यो जर्नललाई चाहिँ क्वालिटी जर्नलको रूपमा बनाउन सकेका छैनौँ। एउटा कुरा त हामी सबै त्यसमा भलन्टियरली काम गर्छौँ, अर्को कुरा के छ भनेदेखि जुन कन्टेन्ट आउँछ जुन म्यानुस्क्रिप्ट आउँछ त्यो गाइडलाइन पनि नपढिकन आउँछ हेर्नुहोस् है। अनि त्यसलाई त्यो पब्लिसेबल फर्ममा लिमिटेड पेपरहरू आउँछ, त्यसलाई पब्लिसेबल फर्ममा निकाल्नको लागि धेरै गाह्रो हुन्छ है। त्यसको मतलब के छ त भनेदेखि म्यानुस्क्रिप्ट राइटिङ कसरी गर्ने हो त, के कुरालाई जोड दिने हो त, त्यो त्यसभित्र कन्टेन्टहरू के हुनुपर्ने हो भन्ने कुरा नै थाहा हुँदैन, हामी धेरैले थाहा हुँदैन होइन। म पनि सुरुमा त्यत्तिकै अत्तालिन्थेँ, कता यो के गर्यो भने पेपर पब्लिस हुने हो, के गर्यो भने पब्लिस नहुने हो। जस्तो म तपाईँ मेरो आफ्नो एक्सपिरियन्स भन्छु, जति बेला म मास्टर गर्दै थिएँ सबभन्दा पहिलो पेपर मैले सबमिट गरेँ त्यो प्लान्ट सेल टिस्यु एन्ड अर्गानिक कल्चर भन्ने स्प्रिङ्गरको जर्नल थियो। मैले के एकदमै राम्रो पेपर लेखेँ भनेर भनेको 3 दिनमा चाहिँ रिजेक्ट भइहाल्यो त्यो पेपर हेर्नुहोस् है। त्यसकारण अब मैले त धेरै नै राम्रो गरेको छु, एकदमै गरेको छु भन्ने लागेको थियो, तर अब 3 दिनमा रिजेक्ट भयो। त्यसपछि मैले त्यो पेपरलाई चाहिँ मैले अर्को जर्नलमा निकालेँ, अलि चाहिँ त्योभन्दा धेरै नै चाहिँ स्तर कम भएको जर्नलमा, त्यो पिसी प्लान्ट सेल टिस्यु एन्ड अर्गानिक कल्चर भनेको चाहिँ Q1 जर्नल थियो। तर पछि फेरि त्यही जर्नलमा मैले अर्को एउटा पेपर पठाएँ, फर्चुनेटली त्यसमा जम्मा एउटा मात्रै वर्ड करेक्सन गर्न पर्यो, जम्मा एउटामा। त्यस कारण के भन्दाखेरि त्यसको कन्टेन्ट के हुने त होइन, त्यसको स्ट्रक्चर के हुने त, त्यसमा के कुराहरू इन्क्लुड हुनुपर्छ, के कुराहरू के अरे एक्सक्लुड हुनुपर्छ, त्यो कुरा त्यो सबैभन्दा पहिला यो चाहिँ पब्लिस गर्नको लागि यो कुरा कसैलाई थाहै छैन, यो कुरा नयाँ हो भन्ने खालको कुराहरू त्यसमा इन्क्लुड भयो भने त्यो पब्लिसेबल हुन्छ। अर्को पछिल्लो समय सबभन्दा बिग प्रब्लम एउटा चाहिँ त्यो म्यानुस्क्रिप्ट राइटिङको हो, विशेष गरी यङ हाम्रो भाइ बहिनीहरूमा चाहिँ के छ भने यो थाहा नभएर होला, यो इथिक्सको कुरा, एउटै पेपर चाहिँ सिमल्टेनियसली सेभरल जर्नल्सहरूमा सबमिट गर्ने अनि 2-3टामै पब्लिस भएको पनि, अथवा एक ठाउँमा पब्लिस भइसकेको मेटेरियल अर्को ठाउँमा पब्लिस भएको पनि मैले प्रशस्त देखेको छु। त्यस कारण त्यो भनेको के भनेदेखि त्यो हुनुभन्दा पब्लिस नहुनु राम्रो हो है, किन दुईतिर पब्लिस हुनु भनेको त्यो राम्रो मानिँदैन कहिले पनि। अस्ति भर्खर पनि एउटा चाहिँ भाइको एउटा पेपर थियो, फेसबुकमा देखेँ ऊ पेपर पब्लिस भयो भनेर चाहिँ ठुलै चाहिँ ऊ राख्नु भएको रहेछ। अनि मैले यसो दिमागमा कता यो पेपर त मैले रिभ्यू गरेको पेपर हो भनेर मैले तुरुन्त प्लेगरिजम चेक गरेँ, त्यो 90% प्लस चाहिँ त्यसको चाहिँ सिमिल्यारिटी इन्डेक्स थियो है।
त्यो भएको कारणले गर्दा बेसिक कुराहरू अब सबै डिटेल अब छोटो समय प्रदीप सरले कति सिकाउन सक्नुहुन्छ कति सिकाउन सक्नुहुन्न त्यो आफ्नो ठाउँमा छ तर त्यो बेसिक कुराहरू त्यसको म्यानुस्क्रिप्टको बेसिक कुराहरू थाहा भएर त्यसलाई चाहिँ एटलिस्ट अलिकति सेपिङ गर्न सक्नु भने बिस्तारै ओभर द टाइम तपाईँले एउटा म्यानुस्क्रिप्ट त्यसपछि अर्को म्यानुस्क्रिप्ट लेख्दै जाँदाखेरिमा चाहिँ तपाईँले धेरै कुराहरू थाहा हुन्छ र मलाई लाग्छ आजको कार्यक्रममा प्रदीप सरको धेरै लामो एक्सपिरियन्स छ व्यक्तिगत रूपमा मैले प्रदीप सरसँग मेरो चिनजान थिएन आज नाइस टु मिट यु यो फोरममा त्यसकारण चाहिँ के अरे छोटो समयमा धेरै कुराहरू बेसिक कुराहरू प्रदीप सरले चाहिँ सिकाइदिनु हुनेछ र भाइ बहिनीहरूले आफ्नो म्यानुस्क्रिप्टलाई एउटा सेपमा ल्याउनको लागि एटलिस्ट यो कुराहरू चाहिँ इन्क्लुड गर्नुपर्ने रहेछ है यो कुरा चाहिँ इथिक्सभन्दा बाहिर जाने रहेछ है अथवा यो कुराहरू चाहिँ इन्क्लुड गर्नु नगर्दाखेरिमा नगर्दा राम्रो हुने रहेछ भन्ने कुराहरू चाहिँ जान्नुहुनेछ र तपाईँहरू पेपर पब्लिसको लागि चाहिँ केही न केही नलेज चाहिँ तपाईँले राम्रोसँग सिक्नुहुनेछ भन्ने आशा पनि राख्छु र यो कार्यक्रमको सफलताको लागि धन्यवाद पनि के अरे सफलताको शुभकामना दिन चाहन्छु र प्रदीप सरलाई म विशेष धन्यवाद हाम्रो भाइ बहिनीहरूलाई चाहिँ अमेरिकाबाट कुन स्टेटबाट अहिले सर म ओक्लाहामामा छु ए ओक्लाहामाबाट ओक्लाहामा सिटीबाट छु हजुर ए हजुर के अरे अब बेलुका भइसक्यो त्यहाँ भनेपछि 7:29 8:30 बज्यो ए अहिले 1/2 घण्टा हो हजुर यो कहिले कहिले घडी घुमाउँछ 15 मिनेट आउँछ सेन्ट्रल टाइममा छौँ हामी हजुर ए ओके ठिकै छ यही 3 घण्टाको डिफरेन्स हुन्छ तपाईको अहिले क्यालिफोर्नियामा 6:30 बजे न्युयोर्कमा 9:30 भइसक्यो मैले न्युयोर्कलाई म न्युयोर्कको भएको हुनाले न्युयोर्कलाई भने 2.5 घण्टा हेड गरेँ मैले हैन अहिले डे लाइट अफ त पछि हो कार्य अलि पछि ठिकै छ त्यसकारण चाहिँ विशेष बेसिक कुराहरूमा फोकस गरेर चाहिँ र भाइ बहिनीका चाहिँ क्युरियोसिटीहरूलाई मेटाइदिनु हुनेछ भन्ने आशा राख्दै र विशेष धन्यवाद दिँदै अमेरिकादेखि यहाँसँग जोडेर भाइ बहिनीहरूलाई धेरै कुराहरू छोटो समयमा जे जति कुराहरू सिकाउन सकिन्छ ती कुराहरू सिकाइदिनु हुनेछ भन्ने म आशा पनि राख्छु यहाँलाई पुनः धन्यवाद दिँदै भाइ बहिनी र वाइसिएससी टिमलाई म एकदमै जुन चाहिँ क्रिएटिभ कुराहरू जुन साँच्चै चाहिने कुराहरू अब कलेजमा भन्दाखेरि अब सिम्पली भन्दाखेरि कलेज धेरै जसो पोलिटिकली पल्युटेड हुन्छ तर त्योभन्दा बाहिर यस्तै कुराहरू मैले भन्ने गरेकै होइन हो तपाईँ म्यानुस्क्रिप्ट राइटिङको कुरा गर्नुहोस् अथवा चाहिँ इथिक्सको कुरा गर्नु साइन्टिफिक इथिक्सका कुराहरू यस्ता कुराहरूमा चाहिँ तपाईँहरूको माइन्ड गयो भने साँच्चै क्रिएटिभ र आफू बन्न र समाज बनाउनको लागि पनि सहयोग पुर्याउँछ र त्यो वाइसिएससी पनि त्यहीतर्फ अगाडि बढोस् यति भन्दै म धेरै धेरै धन्यवाद पुनः धन्यवाद भन्दै मेरो आफ्नो कुरा राख्छु हस् थ्याङ्क यू भेरी मच Thank you so much, sir, for the lovely speech. We are truly grateful to have you on our today's platform as a chief guest. Now, before introducing today's resource person, I would like to set up some rules. If you have any queries, please feel free and drop it down on the chat box. Our resource person will address it on the Q&A session. Okay, now let's introduce our most valuable resource person, Dr. Pradeep Wagle, to present his presentation on manuscript writing and publication. He is a research agronomist at United States Department of Agriculture, USDA. He is president at Association of Nepalese Agricultural Professionals of America, NAPA. He has received Certificate of Merits or Outstanding Performance Award from USDA for his exceptional research and professional activities. He is an associate editor of her Remote Sensing Journal and editor board member for Agricultural and the Forest Meteorological Journal and many more. He has his citation more than 2010, H-index 27, I-10 index 44 on the Google Scholar. Please welcome Dr. Pradeep Wagle. Thank you, Naraz bhai. Can I share the slide? Can you make me a co-host? Okay, sir. त्यो गर्दै गर्दा सबैजनालाई धन्यवाद म नेपाली इंग्लिश मिसाउँछु अब त्यो टेक्निकल कुराहरु चाहिँ इंग्लिशमै स्लाइड चाहिँ म इंग्लिशमै प्रेजेन्ट गर्छु किनभने त्यो कति कुराहरु त्यो नेपालीमा प्रेजेन्ट गर्न अलि असहज पनि हुन्छ अनि तर पछाडी क्वेशन एन्सर सेसनहरुमा जस्ट मिक्स मार्क्स नै होला अनि सायद अब यो हामी त्यति धेरै पार्टिसिपेन्ट छैनौं
यो प्रेजेन्टेसन सकिएपछि छोटो क्वेसन यो भनेरै भन्यो भने अलि लाइभली हुन्छ अनि त्यसरी गरौँला त्यसो गरौँला तर म चाहिँ अहिले प्रेजेन्टेसन सुरु गर्छु र अनि पुष्प सरले अहिले धेरै कुरा भन्नुभयो होइन ती कुराहरू केही कुराहरू म रिपिट गर्छु तर उहाँले अहिले भन्दै गर्नुभएका कुराहरू भाइ बहिनीहरूले त्यसलाई पनि ख्याल गर्नु होला र म ढिलो नगरी सुरु गर्छु है त्यसलाई चाहिँ मेरो स्लाइड देखिन्छ है त ओके मैले अलिकति जस्ट ब्याकग्राउन्ड मात्रै यो चाहिँ हुन्छ अब मेरो आफ्नै के भन्छ फ्रेन्चाइज टपिक जस्तो हुन लाग्यो मैले नापामा पनि 2 चोटि दिएँ यो नापा कम्युनिटी भित्र अनि एएफयूमा गएर दिएँ त्यसपछि नार्कमा दिएँ अनि आइएस हाम्रो भार्गव दिताल केशहरू त्यो जुन आइएस चाहिँ टियु किशोर दालहरू उहाँहरू 8 ठाउँमा त्यहाँ महेश जैसी होइन उहाँहरू हुनुहुन्थ्यो त्यहाँ पनि दिएँ अनि गर्दै अहिले एकदमै बिजी हो 2-3 दिनपछि म यो आउट अफ कन्ट्री हुने अनि यहाँको सबै कुरा ऱ्यापअप गर्नुपर्ने स्थिति थियो त्यो बेला फेरि यहाँ नवराज भाइले अति नै गरिसकेको छ यो छन् त सबै कुरा रेडी नै छन् 1-1.5 घन्टा भाइ बहिनीसँग बस्ने भने बसौँ त भनेर ल त ल भनेर चाहिँ हार नसकेर अलिकति टाइम फेरि म अलिकति त्यो नो चाहिँ भन्न त्यति जान्दिनँ त्यही भएर पनि बस्यो त्यो हुनाले भाइ बहिनीहरूलाई आफूले गरेको कुराहरू म केही सेयर गर्छु अब यो टक अहिले भने यो आफ्नै फ्रेन्चाइज जस्तो जहाँ जता पनि अब मैले दिँदै हिँड्या जस्तो भइसकेको छ तर त्यसको लागि मेरो आफ्नो ब्याकग्राउन्ड चाहिँ वाट इज माई ब्याकग्राउन्ड भन्दा आई हेभ पब्लिस्ड अथवा रिटर्न अराउन्ड 40 चाहिँ फर्स्ट अथर पेपर होइन त्यो चाहिँ अब तपाईँको जेनरली धेरै मान्छेले त्यति धेरै लेखिरहेको हुँदैन फर्स्ट अथरको रूपमा अब मैले चाहिँ एटलिस्ट आफै मल्टिपल पेपर इच इयर चाहिँ म आफू पनि त्यो चाहिँ लेख्नुपर्छ भन्ने लाग्छ जे जसो भए पनि होइन जतिवटा पेपर आइरहे पनि टोटल पियर रिभ्युड पब्लिकेसन चाहिँ अहिले अराउन्ड 90 पुग्दैछ इज ग्रोइङ एसोसिएट एडिटर आई नवराज भाइले भनेको रिमोट सेन्सिङ जर्नल यो इम्प्याक्ट फ्याक्टर त 106 जति भएको वान अफ द टप रिमोट सेन्सिङ जर्नल्स हो अनि अर्को इम्प्याक्ट 6-7 इम्प्याक्ट फ्याक्टर भएको एकदमै टप जर्नल हो एग्रिकल्चर एन्ड फरेस्ट मेट्रोलोजी भन्ने एग्रोनोमीमा 2 नम्बर ऱ्याङ्किङमा पर्छ फरेस्ट्रीमा 1 मा पर्छ होइन त्यो हिसाबले अब यो मैले गर्ने कामको एरियामा एकदम टप जर्नल हो ग्लोबली यो एल्सफायरबाट अनि अर्को हाम्रो जुन नापाबाट हामीले अलिकति गर्न खोज्दैछौँ त्यसमा पनि मैले धेरै सुरुदेखि नै म्यानेजिङ एडिटर भएर काम गरेँ अनि गेस्ट एडिटर 3 स्पेशल इस्यु कम्प्लिटेड अहिले भर्खर मैले एउटा इस्यु लन्च गरेको छु त्यो अस्ट्रेलियाका एकजना एकदमै नाम चलेका मान्छे जसको साइटेसन 63,000 छ र उनी र म भएर अर्को एउटा स्पेशल इस्यु चाहिँ हामीले एडभान्स इन्टिग्रेसन भनेर रिमोट सेन्सिङ र यो हाम्रो जुन ग्राउन्ड लेभल मेजरमेन्ट र रिमोट सेन्सिङको इन्टिग्रेसन भनेर स्पेशल इस्यु चाहिँ भर्खर सुरु गरेका छौँ होइन 2 जना छौँ अस्ट्रेलियाबाट चाहिँ हुन्छ 63,000 भन्दा बढी साइटेसन भएको अभिनन मान्छे र रिभ्युअर चाहिँ अब त्यो मोर देन 13 जना एउटा दिन पनि हुँदैन कि त्यहाँ रिभ्यू रिक्वेस्ट नआयो क्या अब त्यो काउन्ट गर्दै गयो भने 50 पुग्छन् होइन त्यो आफूले नामै नसुनेका जेबाट नि आइरहेका हुन्छन् Why to publish manuscript? Now, it's an important activity within the academic community, means for communicating scientific work, add value to your work and help others to work further. A key performance indicator in academia. Academia मा चाहिँ मान्छेको कति पब्लिकेसन छ कस्तो स्ट्रेन्थ छ हैन फर कन्टिन्युड फन्डिङ करियर प्रमोसन अथवा कसैले कोल्याबोरेसन तपाईको राम्रो पब्लिकेसन रेकर्ड छ र कोल्याबोरेसन भन्नु भने मान्छे ह्यापीली एक्सेप्ट गर्छ अब यसो हेर्छ यो मान्छेले के गर्दै रहन्छ कुरो मात्रै गर्न जस्तो भन्छ मान्छे म बिजी छु भनेर हिँड्छ हैन त्यो हुनाले परफर्मेन्स इन्डिकेटर नेटवर्क विथ अदर स्कलर्स जस्ट पेपरको आधारमा तपाईलाई चिन्छन् हैन मैले कहिले यहाँ मिटिङमा जान्छु अब त्यो चाइनादेखि नम्बर लेखेर यो नम्बरमा यो पोस्टरमा अथवा यो ओरलमा भनेर स्टुडेन्टहरु म तँलाई भेट्न भनेर तेरो पेपर देखेर आएको भन्दै त्यसरी चाहिँ हैन अब त्यो खालको एउटा नेटवर्किङ हुन्छ अनि इन्टरनेशनल रेकग्निसन फर इन्डिभिजुअल डिपार्टमेन्ट युनिभर्सिटी इन्स्टिट्युसन अब यो चाहिँ पक्लिया क्याम्पसको पेपर हो भन्ने त्यहाँबाट एकदम राम्रो पेपर आउँछ अथवा यो ल्याब भनेको त एकदम राम्रो पेपर निकाल्ने ल्याब हो भन्दाखेरि त्यसको रेपुटेसन त्यो ठाउँमा काम गर्ने मान्छेहरुको भोलि जब सेलेक्सनमा चाहिँ धेरै मान्छेले अप्लाई गर्ने त्यो धेरै खालको रेपुटेसन कुरा हुन्छ फर्दर रिफाइन योर आइडियाज रिसर्च स्किल एन्ड राइटिङ गेन रेस्पेक्ट फर द प्योर एन्ड बुस्ट सिभी अब यी सबै पोजिटिभ कुरा भयो अनफर्चुनेटली गेटिङ पब्लिश इन रेपुटेड जर्नल्स इज बिकमिङ मोर कम्पिटिटिभ एन्ड डिफिकल्ट ड्यू टु इन्क्रिज नम्बर अफ एकाडेमिक्स वर्ल्ड वाइड अब हामीले पहिला पेपर लेख्ने भन्ने नेपालमा कतिजना मान्छेले पेपर लेख्ने भन्ने हुन्थ्यो र हैन त्यो रामपुरै भित्र बसेर पनि अब त्यो एउटै मात्रै एग्रिकल्चर कलेज हुँदै गर्दा जुन अब लमजुङ र पक्लिया त्यसको ब्रान्च हुँदै गर्दा पनि
भने अब अहिले चाहिँ अब यो नम्बर अफ एकाडेमिक्स चाहिँ वर्ल्ड वाइड एकदमै ऱ्यापिडली इन्क्रिज भइरहेको छ। त्यसले गर्दाखेरि धेरै पेपरहरू आएको छन्, धेरै जर्नल पनि खुलेका छन्, तथापि पब्लिकेसन चाहिँ टफर एन्ड टफर हुँदै गएको छ। त्यसैले रिक्वायर्स मोर नोभल्टी देन बिफोर। पब्लिश अर पेरिस भन्ने भाइ बहिनीले सुन्नु भएको छ होला। वी लिभ इन अ हाई प्रेसर अफ पब्लिश अर पेरिस, इट्स अ भेरी पपुलर अफरिजम एन्ड टु सक्सिड इन एकाडेमिक करियर। एडभान्टेजेस, अब कुनै पनि चिजको एडभान्टेज डिसएडभान्टेज दुईटै हुन्छ। एडभान्टेजेस भन्दा मोटिभेट्स स्कलर एन्ड रिसर्च एडभान्समेन्ट बिकज इन्क्रिज प्रोडक्टिभिटी। डिसएडभान्टेज भन्नुपर्दा चाहिँ स्पेन्ड मोर टाइम स्क्रैम्बलिङ टु पब्लिश रादर देन स्पेन्डिङ टाइम फर क्वालिटी इन रिसर्च। So more emphasis on quantity than quality, because everybody, oh, that person published 5, I have not published more than 2, right? Something like that. And then they start working more on quantity than quality. Detracts professor from teaching as the rewards for exceptional research out there. Especially teacher ko चाहिँ अमेरिकामा चाहिँ जस्तो यसको 80% टिचिङ 20% अथवा 80% रिसर्च 20% टिचिङ, कसैको 60-40, कसैको 50-50, कसैको त्यसरी हुन्छ। तर कसको कति पर्सेन्ट छ भनेर त कसैले खोज्न आउँदैन। त्यो नियुक्ति पत्र तपाईको त्यो अपोइन्टमेन्ट लेटरमा हेर्ने कुरा आएन। अनि यो मान्छेले त्यति धेरै पेपर निकाल्छ, यसले निकाल्दैन। हुनसक्छ उसको अपोइन्टमेन्ट चाहिँ 25% रिसर्च होला, उसको 85% रिसर्च होला। तर अल्टिमेटली मान्छेले यो मान्छे एकदम प्रोडक्टिभ छ, यसकोमा धेरै स्टुडेन्ट छन्, धेरै पेपर निकाल्छ। त्यो हुनाले रिसर्चले चाहिँ टिचिङलाई जतिसुकै राम्रो टिचिङ गरे पनि त्यो चाहिँ त त्यो क्लासरुममा जानेले मात्रै थाहा पायो। त्यो खालको अलिकति अनफेयर पनि हुन जान सक्ने सम्भावनाहरू छन्। र अब एउटा सर्टमा चाहिँ म्यानुस्क्रिप्ट ह्यान्डलिङ प्रोसेस इन इन्टरनेसनल जर्नल, हाउ डु दे ह्यान्डल पेपर व्हेन यु सबमिट पेपर। First, they will assess the relevance of the manuscript. It is relevant for that journal or not. Always look for novelty. Is there anything new? Is anything publishable? Just reject. If they see major issues or no novelty or nothing like that, then they can just reject right there. Or if they feel, I think the paper looks good, I'll just send out to reviewers and see their comments, then send out to reviewers. Review process on an average 2 to 4 months. I would say right now in our field. And reviewers provide scientific opinion about the manuscript. A reviewer's goal is to reject the paper. So if you are a reviewer, your goal is like, how do I reject this paper? So they try to find your weaknesses. In other words, they try to find your weaknesses. And if you give them enough room, then they will find those easily and reject them, reject paper. So their goal is not to accept the paper. The final decision, however, if they can find weakness, what they should do, right? Then now they have to recommend for publication. The final decision, acceptance or rejection depends upon the editors. So editors will evaluate the reviewers' comments and how good they are and how, so they will do that. And the final decision depends upon editors. So basic manuscript writing tips. First of all, make sure the planned work is publishable. It's novel and significant. If not, probably you are just wasting time. Good organization. So know what to write, what to leave out, and where to place. Begin by organizing your thoughts in a bullet point and follow while writing. So that way you will not be lost. Organize figures and tables before writing. So you know, okay, I'm reporting this, I'm reporting this. So this will be my story and this will be my supporting figures and tables. And use simple, straightforward language, no GRE words here. So I don't know the value of that taking GRE test because you are not allowed to use those type of words, so they will never use those. And avoid redundancy, inconsistency, unnecessary detail, and plagiarism. I'll talk about what is plagiarism. Pushpa sir already talked a little bit about that earlier. Revise many times before you submit the paper. So for me, it's like revising more than 10 times. It's typical for me before submitting to a journal, even though the document has undergone like a numerous draft. So you already go like 25 times, but still you feel like I need to read. So top to bottom and find out if there's any redundancy, anything inconsistent or unnecessary details and all those things. Do this because well-written paper increases the odds of getting favorable reviews. So if it is very well written, then they generally may not be able to reject. So don't fight with reviewer or editor. Find ways to accommodate suggestions. So your goal is to publish the paper, not to win the argument. So whatever the reviewers are saying or editors are saying, try to address them. If not, just give the logic and say why you don't want to do that or why that is not too good for this, because they may not be
the same level of expert like you for that research. Sometimes, I mean, the reviewers might not have that much experience, but they knew the area and they agree to review. So, but we have to be very polite and then try to make them happy when they see our comments. Don't get discouraged by rejection. Rejections can happen to everyone. So identify weakness and improve the paper. Sometimes the paper might get rejected just for no reason, because reviewer did not understand your paper. So what is plagiarism? It's a duplicating or close paraphrasing of another person's word or ideas, and sometimes even your own work if it is published, like Pushpa Paul explained earlier, like published in one place and then published again another in another place. Ensure that permission has been obtained for use of any text, figure, or table. In that NAPA journal, I have seen sometimes I get papers from Nepal, and then they have, it's a review paper, and there are like 10 figures, and all 10 figures are copied from somebody's paper. So then what is the novelty there? So what did you synthesize there, right? So it's not like that. So you need to get permission if you have to use, but better not to use other already published stuff. So create your own. Including significant portion of your own work without acknowledging the source is unacceptable and could also violate copyrights. Journal check for plagiarism, and if they see that, then they will do the desk reject. So selection of journal. So how do you select the appropriate journal? Because proper selection of journal is important for both. Journal's prestige determines the value of the paper published in it. So you say like, okay, oh, this journal, if this paper is published in this journal, then this paper should be really good. And then people go and read the paper. See, so that's why it's good. And then if the paper is not relevant, then it's not good for journal as well. So they try to match the scope. Journal's quality can be measured by their impact factor, which is the average number of citations to articles in the past 2 years. So only 2 years. So how many citations that journal is, the paper is getting, and in over 2 years. So that's the one reason that agriculture research have low impact factor, because even though you saw somebody's paper and you plan to cite and you plan to work with that in that direction of that paper, but your experiment is not even done in 2 years. So that then when you cite, that doesn't count for that impact factor. That's why like medical and other areas have a higher impact factor, because those are not like our and multi-year data and things like that. Verify the target journal is a SCI index journal. So there are lots of predator journal. SCI covers more than 85,000 notable and significant journals across 150 disciplines from 1900 to present. And you can search the full journal or ISSN number in Web of Science Group's master journal list to see if that is SCI index journal or not. So many places, they may not even count your paper if those publications are not in SCI index journal. So very similar work. Another option is to find another job. So look at your paper and the reference list, and what journals the paper from what journal you have cited most, right? And that maybe that goes there because you have cited many articles from that journal, means maybe your research area is more suitable to that journal. So, and verify similar works have been published before in the journal or not. Predatory journal. So scam publisher that charge author fees upfront and never publish, or publish without any. So you submit today and they ask you, okay, just give minor comments and then pay this much dollar, and you pay the dollar and the paper gets published within 2 or 3 days. So it is not possible in any scientific community. So nobody is doing that. So that means they are predatory. Accept virtually any article, even within 1 or 2 days, as long as you pay. Send phishing emails asking individual to submit their article, or sometimes even editorial team. So there are few in the waiting room, and I think you are tracking them, right? Avoid publishing in predatory journals, and do not endorse those publications, right? These days people put those in social media, the Facebook, LinkedIn, and all that. So do not endorse them. So don't like, post and anything, just alert them. So we should not be endorsing those predatory journals. To verify, there are many websites. You can look at those.
So just example here, see, like prominent researcher, this, and then what they say, we are in a sort of one article for successful release of volume, this. And biomedical journal of scientific. See, I'm a young person, and then they are talking about biomedical journal. And they are saying like sort of one article. I mean, you can publish, release the issue without one article, right? I mean, one less, there should not be anything solely like must be 12 or must be 15, something like that. So you can find out, is it possible for you to endorse us with your article for this issue before this opinion mini review case report? We hope that a minimum of 2-page article is not a time taken for a renowned author like you. See, so these type of things are not real. So you will find out just from their wording. Okay, now let's get to the real manuscript writing. So the title, we start with title. Title is specific, informative, brief, and not too technical. Avoid abbreviation if they are not defined in the abstract. And title should summarize the main point or content of paper. So when you read, somebody reads your title, and they can just assume that, okay, I think I can expect this in this paper. So they should kind of know what you might be talking in the paper. So it's kind of informative, but not too technical. And key points are highlights. It's very, very common for most journals now. So just you give a bullet point, like 4 or 5 bullet points of the highlight, key main point of the paper. And index term, you see the keywords. The keywords, why do we provide those? Just for the search engine and searchable database. So many experienced people also make a mistake because they don't know the basic why we are providing this, and they do the same words from the title and put it in the keywords. So mostly, sometimes all keywords are already in the title. So never do that. So whatever is in the title is already fine. It's already in the searchable database. So now just do something different, which is not in the title. So find other brand new words, not in the title. So many people don't know this concept. So that's why even in our US here, like a full professor, I still see they put a bunch of those keywords from the title, because they just don't know why they are providing this and what's the meaning of this. Abstracts are not summaries. It should be short and concise and should stand alone. Many people even don't read more than abstract, if they feel like it's very interesting and then related to their work, then they will go for the paper. So abstract should stand alone. And word limit is specific to journal, generally 150 to 300 words. And brief, so what do you tell in the abstract? So briefly state the background, rationale, and objectives. It depends. If you have 150 words, maybe you have to directly start from the objective. But if it is 300 words, maybe you will have some space to give background, rationale of the study. And then you provide the objective. Now you identify the method, very to the point, so it should have an objective, it should have a brief method, and then key findings. And then do not mention table or figure, do not add any references there, unless it's dependent on directly related to another work, and define all the abbreviations and add a concluding or implication or future direction. So it can be many different types. I'll give you the example. The last part is the toughest part for the beginner. Now, how do I conclude? How do I provide the implication or the future direction? Just example here. So here is a background, rational, objective. I just put everything here. So this one, let me just move. Okay, so this is from the Science of the Total Environment journal. It's a very good top journal. It's impact factor like 11. It's a very top journal. And Johnson grass is rapidly spreading throughout the continental US. Thus, determining magnitudes and seasonal dynamics of carbon dioxide and water vapor fluxes in Johnson grass is crucial to understand regional changes in hydrogen and carbon balance. So this is a background, rational, objective. So this is my paper. Now you go like, okay, using this technique, we measured from this period to this period over rainfed Johnson grass field in central Oklahoma. This is your method. So you are done with method. Now I will not go with the details. So these are, let's say, key results here. And now you give the last conclusion and implication. So depending on how strong it is, the reviewer might think, okay, I'm sending this paper to the reviewer because it looks like this paper is novel, things like that.
So you have, this is your selling point right here. Results indicated that Johnson gas might be well suited for dry land production in the region. Additionally, these findings provide initial baseline information on CO2 fluxes and ET for Johnson gas relative to other forages in the region. So this paper is claiming that this provides the initial baseline information, which was lacking, that nobody provided before. Right now, this is novel, and now they will take it. So things like that. So, but if you don't say this, or if you cannot come up with this type of wording, then you may not be able to sell. Even though it was novel, but you may not be able to sell. So that's why we have to be very careful that how strong the conclusion and implication statements we can make to push paper to the next level. At the end of the extract, another one, like you can say long-term measurements are needed to provide further, because the agriculture is such a short term, right? And then every year is different in terms of weather conditions and things like that. So you can say long-term measurements are needed. The results illustrate, demonstrate that, see, sometimes the conclusion, sometimes you feel like, okay, I think I have enough data, now I can conclude here. And now you just say, okay, this can cause large discrepancies in the parts and fluxes. Here is a concluding statement. Sometimes you can suggest. For example, the results indicate or suggest the necessity of exercising optimal trade-off between retention of crop residues and energy input for the long-term sustainability of cropping system. So it's kind of suggestion. So it can be concluding, it can be future direction, it can be suggestive, and it can be future implication. So now, agreement, disagreement among 5 water use efficiency algorithms with differing assumption and requirement in multiple grain crops provide new perspective to extend similar works across a wide range of biome and climate conditions. So you give a future implication statement, and sometimes people just cite this. So these authors said this, so we wanted to do this, and then they do like for other crop or other regions, things like that. So you open the door for somebody else, and somebody thinks, okay, I will do the same thing in different region and different crops and see how it looks like. And so manuscript components, the next one is introduction. So provide the adequate but brief background with relevant literature review in a logical order. Identify problem and research questions. So that is your selling point. The writing introduction is very tough. So you need to find that problem, the knowledge gaps, and then you have your research question. Just for example here, to our knowledge, comparison of different parameterization of leaf level water use efficiency is lacking. In this study, we compared 5 methods, right? So this is one thing is lacking, and we are doing this. The literature review does not need to be exhaustive, but it should be sufficient to demonstrate an intimate knowledge of the field, citing both classic, very, very old paper and contemporary paper and all those recent papers as well. And avoid any method, finding, or conclusion in your introduction. So introduction should not bring any method, any finding, any conclusion. Just assume that you have not even started your study, but just the background and the knowledge gap and those things. The method. So method, we should provide the sufficient detail of the method and procedure, experimental survey, design, equipment, measurements, everything in a detail. The purpose is somebody can reproduce your work without talking to you, just by reading your paper. That's the goal. So it should be detailed. Describe modeling or analysis in details. Results and discussion. You see that results and discussion, you can separate or you can combine. Some journals say you have to combine. Some journals say you must present separately, or sometimes they just leave up to authors. In the results, present measure results clearly, concisely, and sequentially in the order of objective, hypothesis, and research questions. Sometimes you have a different 2-3 objectives, and then in the results, you have to follow that. But some people just don't do that, and that is not a good practice of writing. So just follow that order in your objectives. So they address the first objective first, and then go to the second objective in your results. Organize result in a logical sequence. Describe key finding, not every detail of each graph or table. So you don't need to provide every detail, because the graph and tables are informative and people can read and understand more, but you just highlight the key findings from those. Combining result and discussion, sometimes it can reduce, generally, it reduces the redundancy and facilitate the logical flow of the information, and results can be interpreted immediately rather than later in the paper.
If result and discussion are presented separately, result section should not include material appropriate to the discussion section. So do not discuss anything in your results if you are presenting separately. The discussion section should explore the significance or implication of the results without repeating them again in the discussion. So it's a little tricky there. So that's why if you merge, then that's actually easier. So personally, I like to put them together if I can do that. So that way you can, you will not be repeating those, and then you can interpret right away there. Results should be discussed in a scholarly manner with consideration of previous finding in the literature. So are they consistent with previous, or are those contradictory, or you find something different, you know? So extensive discussion of the published literature should be avoided, because you are just supporting your results and say what other studies were showing. So you are not doing the literature review. And explain unexpected or discrepancy results. If all the papers were saying this and you find something different, and you are confident on your result and you can justify, maybe that can be selling point. Conclusion. It should be different from the abstract. Many people just copy and paste in both places. So it should be different. It should provide the main takeaways and their implication. Avoid too much information and number. Mostly talk about the pattern and trends, things like that. So abstract can be more quantitative, and here more like a trend and pattern, things like that. Just don't provide too much information and numbers here. And suggest future work direction if necessary or possible. And just example, our results suggest for validation and parameterization of these at increasing number of sites for further improvement, things like that. Future work is needed to do this and this. So you can end the conclusion like that. Reference should be up to date by including current literature. All reference cited in the text should be in the list also, and vice versa. And reference management software. So using InNote reference manager, and there are several others. That saves time. So better to use those, not to do those all manual. And table and figures should have a descriptive title with explanation of all symbols and abbreviations. So they should be able to stand all along without reading the paper. So then draw clear and compelling tables and figures. Do not repeat data in tables and figures, just present once. And better if you can present figure than table. So always figures are more informative, are more attractive, impressive. Follow journal guidelines. Just a very brief on reviewing writing articles, review articles. Many people think writing review article is easier, and that's why they want to do that, but that is not true. Writing a research article is actually easier than writing review article. So I'll show you why. Yeah. So review articles critically evaluate the current state of research on a given topic. So generally the review article should be written by a very experienced person. You feel like, I know everything in this field. Now you know what is all the current understanding. Reviews are usually published by experts in the field or by invited scientists. Many journals even do not check. If you submit a review article and they don't know you, they will not even tell you, because they don't think that you can write review article. So they said our review article is just by invited, and we know who to invite. So those are all very well-known people in the world. A good review article should see why it is a tougher task to write review article. So the good review article should summarize the current research understanding. So as a student, you are doing research literature review for your research or project. Do you think that you have all the background and all the knowledge of current research understanding on the topic? Identify significant gap on the topic. Point out where research might go next. See, now you digest everything, you know everything, and then you have a capability to point out where the research should go next. So now you realize that writing review article is not easy. That's why it's written by a very well-known, those experts in the field. So it's a tough work. I think so here I think those are just how the general structure looks like. A summary of your review in the abstract.
Introduction, introduce your topic, outline what you will discuss throughout the review, or frame it kind of like a book. You have those different chapters and things like that. Tell your audience why it is important that you review the literature in your area. And now you will have a multiple sections, and you go through all those literature in detail and in organized fashion. So now in the discussion, what you do, that wrap up your review by drawing everything together and making sure it is clear what conclusions you draw about your topic based on the research studies you read and analyzed. And then at the end, make some recommendation based on the gaps you identify. So what are the area and what's the future direction and all that. So the review articles are generally well, because written by non-guys, and then they will get more citations because they have just reading review article, you get a lot of understanding in the subject area, because if somebody already reviewed everything and what is happening in the area, right? So those research articles are not like that. So as a current president of NAPA, I'll just give you a couple slides just very briefly here. This is the Association of Nepalese Agricultural Professionals of Americas, and it was founded in 2016. And I was the founding joint secretary. And then after that, I became general secretary, vice president, and president. So I have one more year left. So it is a 2-year term, and I got elected last year. It's a non-profit, non-governmental, non-religious, and non-political professional organization of agriculture and allied sciences. So this is our current executive team with 11, and then plus immediate past president, Dr. Pradeep Wagle. And we have over 400 members. There are several committees, research capacity building, and all these, and like Nepalese Women in Agriculture and Allied Profession. Even in this committee, Puspa Pandey, who is a faculty there at Paklewa campus, she's a committee member of that Women in Agriculture and Allied Professions. And there's a student coordination committee, membership, information technology, socio-cultural and economics, and webinar, and all those. So you have been seeing all those. Major executives, I think you all familiar that research mini grant to undergraduate student in Nepal, academic scholarship, we even started that earlier, and distance teaching, graduate student mentoring, workshops, symposia, publications, book, journal, newsletter, biennial international conference. We started in 18, 20, 22, and 24. Webinars, several programs for members, networking and capacity building. Some programs will be open, some programs will be for members only. And then when we have some like a professional development or capacity building type of program, then we got email from students like you that can we NAPA member, or how can we add in this type of program. Then last year, we even passed that one, and we modify and we changed our bylaws. Now students from Nepal can be associate Nepal student members. I'll talk that later. So our next 4th biennial conference will be in Baltimore, Maryland, but it will be virtual as well. So participants from Nepal, if they cannot travel, they can present virtually as well. And that will be a good opportunity for you all. So you can plan. We'll have the call for abstract and all those will be released very soon. It will be in Baltimore, Maryland in the next May of 2024. And then we do the subject matter roundtables, so like plant breeding or agronomy, soil science, and we try to bring like just a undergrad or graduate student to like retired professors and things like that. So that way, as more knowing, learning and knowledge plus also the networking and things like that. So it's a great opportunity to be associated with the platform here. And then we have a student coordination committee. So I gave them a manuscript writing program like this earlier. And then they were doing career in industry. And now they are trying to do another panel discussion on career in academia. So they will be bringing several faculty and then give that so students can see, okay, how can I be a faculty, things like that. So they will be planning that very soon, within a month or so. So these are the program by the committee. And then we do the webinar almost every month. And our next webinar is from Bozraj Basnet.
He's a senior scientist with CGIAR and breeding innovation in CGIAR for global food security, and that will be on Facebook live stream and all that on July 24, Monday, sound at Sombar in Nepal time. So here the associate life member, we have several life member from Nepal. Just $50. I mean that's 5,000. So it was like $100 for $1, but now it's 132, 133, something like that. But we didn't increase, a total $5,000 one-time payment. Then you are a life member from Nepal, and we have many members. So at least gives put us all in the same platform, and we can all, I mean, learn things, interact and things like that. So we want more and more members from Nepal so that we all can interact and learn from each other and then work together. So that's the goal of NAPA. So the always focus is Nepal. And then plus at the same time, we want our all members who are coming here, they get good network and good skills and things like that, that they will be competitive. So we try to help them as well in that. You got an associate student member from Nepal is 1,000 rupees. It's not $10. It's 1,000 rupees. And if you are undergrad and then you do the master there, PhD there, as long as you are in student status, your status won't expire. So you will be a NAPA member forever until you are a student member in Nepal. So that's just 1,000. And we have several student members joined recently from AFU Rampur. Yeah, these are all for now, and I'll take questions. So now you can briefly introduce, just like name and what semester you are and what questions you have. I think we can answer the questions. Thank you so much for golden words. It's an honor to learn a lot from you. Now I'd like to go on question and answer session. If you have any question, you can directly ask to our resource person and he will address your question immediately. Yeah, and then open videos, make it more lively and interactive. So you guys can open the video and ask questions. Yeah, just ask whatever question you have. Don't be shy. Sometimes you feel like I don't know what to ask, right? So म फेरि अलि कस्तो यस्तो क्वेशन नि सोध्यो भन्ने पर्छ कि भन्ने पर्यो होला. Don't feel that, because you are all beginner, right? You are undergrad student, and when I was in undergrad in Rampur, we didn't even write anything. So you are ahead than our time. नमस्ते सर. हजुर नमस्कार. सर मेरो एउटा सानो क्वेशन छ, जस्तै यो हामीले डिस्कसन लेख्ने बेलामा के जस्तै हाम्रो अब अलिक पहिले नै रिसर्च भएको पेपरहरू टाइटल छ भने त्यसमा त लिटरेचरहरू पाइन्छ हैन, तर अलिक हाम्रो अलिक नोभेल टाइपको रिसर्च छ भने त्यो रिलेटेड अब पहिले रिसर्चहरू भएको छैन हैन, त्यस्तो कन्डिसनमा हामीले डिस्कसन लेख्दाखेरि चाहिँ कसरी लेख्ने? जस्तै पंकज भाइ कि एफयू? हजुर एफयू हो सर. त्यो त मैले लास्ट टाइम नै अटेन्ड गरे हैन त? हजुर गरेको हो. त्यो अलिक धेरै क्वेशनहरु छैन, तर अलिअलि चाहिँ ठीक छ. हैन मैले त्यही भएर लास्ट टाइमको जुन मैले नापामा दिँदाखेरि भाइले धेरै नै क्वेशन सोधिरहेको गरे हुनाले अनि म त्यो चाहिँ अनि हाम्रो पंकज भाइ चाहिँ हाम्रो नापा अहिले मैले भनेको जुन एसोसिएट स्टुडेन्ट मेम्बर भनेको हो हैन, त्यो चाहिँ पनि हो र त्यसबाट अरु नापाको एक्टिभिटीहरु पनि नापा प्रोग्राम पनि जोइन गरिनु भएको छ. त्यो हुनाले अरु भाइ बहिनीहरुलाई पनि त्यो हाम्रो नापा वेबसाइटमा गएर you can transfer that 100 rupees and you can be in the platform and attend many programs. So त्यो यस्तो छ पंकज भाइ. त्यो के हुन्छ भने कुनै कुरा नोभेल भए पनि पेपरमा धेरै कुराहरु हुन्छन्, धेरै फाइन्डिङका कुराहरु हुन्छन् हैन, कतै न कतै किनै न कुनै. अब त्यो सबै कुरा नोभेल 100% नोभेल त अहिले कहाँ कस्ता के जुनसुकै जे पनि कसैले गरे हैन होला भनेर खोज्यो भने चीज त खोज्दै गए जे पनि भेटिने जस्तो जमाना छ. त्यसो किन रिसर्च गर्न पर्यो भने जस्तो पनि हुने हैन. तर अब एग्रिकल्चर रिसर्चहरु भनेका विभिन्न ठाउँका विभिन्न कन्डिसन अनुसार चीज फरक पर्छन् र एउटै लोकेसनमा पनि इच इयर डिफरेन्स हुन्छ बिकज अफ वेदर कन्डिसन एन्ड थिंग्स लाइक दैट हैन. त्यो हुनाले डिफरेन्ट छ, तर सँगसँगै नोभेलिटी पनि आउनु पर्ने भन्ने चाहिँ हुन्छ. तर पनि अब जे जति छैन भएसम्म ल्याउने हो, नभएको कुरामा अब यो नोभेल छ भनेपछि र त्यो छ भने अरूले पनि त्यो गुरु त्यही भयो. तर केही कुराहरु जस्तो
अब मानौला एउटा नोबेल क्रपमा कुनै एउटा ट्रिटमेन्ट भयो तर नाइट्रोजनले जेनरली नाइट्रोजनले चाहिँ ग्रोथ बढाउँछ यस्तो उस्तो गर्छ भन्ने यस्ता कुराहरू त त्यहाँ पनि एप्लाई हुँदै आउँछ नि भनेको हामीले यो बढेको देख्यौँ यो डोजहरूले चाहिँ यस्तो भयो भन्यो भने अब ती कुराहरूमा कता कता कनेक्सनहरू अरू नै क्रपको हैन त्यो जस्तो हाम्रो क्रप एउटा नोबेल भयो भने अरू क्रपमा चाहिँ त्यो के थियो त त्यस्ता पर्फर्मेन्स भन्ने अब त्यो हरेक डिफ्रेन्ट वेबाट हेर्न सकिन्छ तर त्यहाँ केही न केही हुन्छन् त्योसँग लिङ्क गर्न सकिन्छ डिफ्रेन्ट क्रपमा यस्तो थियो भने हामीले यो देख्यौँ अथवा यो टेक्नोलोजीले यस्तो देखायो भने अर्को टेक्नोलोजीले यस्तो देखायो होइन भनेपछि त्यहाँ डिफ्रेन्ट तरिकाले कम्पेयर गर्न सकिन्छ हेलो गुड मर्निङ सर हजुर सर मेरो एउटा क्वेसन चाहिँ हामीले यो रिसर्च पेपरमा गर्दाखेरि स्ट्याटिकल एनालाइसिसहरू गर्छौँ नि त्यसले चाहिँ कस्तो डिटरमाइन एक्सेप्ट रिजेक्ट गर्नेमा डिटरमाइन गर्ने त्यस्तो केही हुन्छ र गर्छ त्यसले ठुलो रोल गर्छ किनकि त्यो डेटा कसरी एनालाइज गरिएछ मेन कुरा चाहिँ यो स्ट्याटिस्टिकली करेक्ट छ कि छैन डेटा एनालाइज गर्नुपर्ने तरिकाले गरेका छ कि गरेका छैन भनेर नै धेरै हेर्ने गर्छन् जर्नलरले त्यो सेलेक्ट गर्ने क्रममा त्यो हुनाले त्यो चाहिँ एकदमै राइट तरिकाले राइट मेथड लगाएर प्रोसेस गरेको एनालाइज गरिएको हुनुपर्ने चाहिँ स्ट्याटिस्टिकल मेथड चाहिँ एउटा अन अफ द की किनकि त्यसकै आधारमा नै सबै रिजल्टहरू डिराइभ हुन्छन् हैन अनि त्यो हुनाले त्यसलाई चाहिँ त्यो नै फ्ल छ भनेपछि त्यो पेपर स्वत रिजेक्ट भयो किन पेपर हेज त्यो स्ट्याटिस्टिकल एनालाइसिसमै फ्ल छ भन्ने कुरा आउँछ र त्यो चाहिँ रिजेक्ट हुन्छ त्यो हामीले चाहिँ अब स्ट्याटिकल एनालाइसिस गर्दाखेरि चाहिँ अब त्यो प्रोसेस चाहिँ जुन कुनै सफ्टवेयर युज गरेर गर्दा पनि त्यो प्रोसेस चाहिँ ठिक गरेछ भने त्यो सफ्टवेयरले डिटरमाइन यो र उ टुल भन्ने कुरा फरक भएन त्यसलाई सिएसमा गर्ने आरमा गर्ने स्ट्याटा गर्ने एक्सेलमै गर्ने हैन त्यो कुराले फरक गर्दैन तर त्यो जुन गर्नुपर्ने कुरा र रियल त्यो जे टेस्ट गर्न पर्यो त्यो कुरा हुनु पर्यो त्यो टुलले चाहिँ फरक पर्ने भन्ने हुँदैन अनि सर हजुरले अघि यो मोडेलिङ डिस्क्राइब मोडेलिङ भन्नुभएको थियो नि यस्तो भनेको चाहिँ के हो खासमा भने अब मोडल हुन्छ नि मोडलहरू हुँदाखेरि चाहिँ अब त्यो प्यारामिटराइजेसनहरू कसरी मोडल भने त मोडल भनेपछि त अलि इस्टिमेसनको कुरा आयो हैन प्रेडिक्सनको कुराहरू आए भने कसरी प्यारामिटराइज गरेको छ के छ अब ती इनपुट प्यारामिटरहरू के हुन् कसरी ती डिटेल आउनुपर्छ भन्न आँटेको हो त्यो चाहिँ जस्तो एउटा मान्छेले जापानमा एउटा स्टडी गर्यो र त्यो पेपर हामीले पढ्यो त्यो मान्छेलाई कन्ट्याक्ट गरेर त्यो मान्छेसँग कुरा गरेर म बढी इन्फर्मेसन लिन्छु भन्ने कुरा कति प्र्याक्टिकल होला कति नहोला हैन त्यो हुनाले मिनिङ त्यसको अर्थ चाहिँ के भने त्यो पेपर सबै कुरा डिटेलमा हुनु पर्यो कि अर्को मान्छेले विदाउट कन्ट्याक्टिङ विदाउट टकिङ इन डिटेल्स हैन त्यो पेपर पढेको भरमा यो स्टडी म यहाँ रेप्लिकेट गर्छु नि त र म त्यो रिजल्ट कस्तो आउँदो रहेछ भन्न सक्ने सम्मको डिटेल हुनुपर्छ भन्ने चाहिँ मेथडको सेक्सनको गोल चाहिँ त्यो हुन्छ सर अनि हामीले यो रिसर्च पेपरको लेख्दाखेरि चाहिँ मेथोडोलोजी जुन सेक्सन हुन्छ नि त्यो चाहिँ अब हामीले गरेको एउटा पोइन्टलाई पनि त्यसमा एड्रेस गर्नुपर्छ कि हुन्छ नि त्यो सिम्पली फर्ममा गर्दा पनि हुन्छ जस अब अहिले मैले भनेको कुरालाई फोकस हामीले ध्यान दिनुपर्ने कुरा चाहिँ के भने त्यो लेखेको कन्टेन्टबाट अर्को मान्छेले पुरै इन्फर्मेसन पाएर इफ दे वान्ट टु रिप्रोड्युस क्यान दे रिप्रोड्युस इज देयर इनफ अल द डिटेल्स इन्फर्मेसन देयर फर देम टु बी एबल टु रिप्रोड्युस भन्ने कुरा ख्याल गर्यो भने कतिसम्म जाने कतिसम्म नजाने भन्ने कुरा चाहिँ इनफ इन्फर्मेसन चाहिँ चाहियो भन्ने हुन्छ त्यो रिप्रोड्युस गर्न सकियोस् भन्ने अर्थमा थ्याङ्क यू सर अनि सर यो हामीले जस्तै यो टाइटल अनि किवर्डहरू हुन्छ नि के भन्छ किवर्डमा त्यस्तोमा चाहिँ हामीले यो एब्रिभिएटेड फर्म चाहिँ सर्ट फर्महरू युज गर्न सक्छौँ कि सक्दैनौँ त्यस्तो के छ सर जस्तै इम्पोर्टेन्ट छ हैन त्यस्तो एब्रिभिएसन आई मैले भनेको थिएँ टाइटलमा एब्रिभिएसन चाहिँ एकदम कमन वर्डहरू त्यस्तो चाहिँ राख्ने तर त्यो एटलिस्ट एब्स्ट्र्याक्टमा डिफाइन चाहिँ भएको हुनु पर्यो किनकि मान्छेले टाइटल एब्स्ट्र्याक्ट मात्रै पढेको हुन्छ तल पेपर नपढ्न नि सक्छ हैन
हुनाले कमसेकम टाइटल पढेर एब्स्ट्राक्ट पढ्यो भने यसले टाइटलमा जस्तै इटी भनेर टाइटल लेखेको थियो तल एब्स्ट्राक्ट पढ्दा इभ्यापोट्रान्सपिरेसन भनेर छ भनेपछि त्यो भनेको इटी रहेछ भने हो त्यतिसम्म चाहिँ एब्स्ट्राक्टमा डिफाइन चाहिँ हुनु पर्यो र जेनरली त्यो त नाइट्रोजन भनेर यहाँ लेखियो भने मान्छेले बुझ्छ हैन नाइट्रोजन मिनरलाइजेसन भनेर यहाँ लेखिदिएर छ भने मान्छेले बुझ्छ हैन त्यो खालको कुरा तर त्यो तल एब्स्ट्राक्टमा हुनुपर्छ भन्ने हो अनि किवर्ड पनि त्यस्तै हो अब त्यो सकेसम्म एब्रिभिएसन भन्दा फुल फर्म नै राख्न ठिक हुन्छ किवर्डहरुमा अनि सर यो जस्तै हामीले रिजल्ट र डिस्कसन इन केस हामीलाई सेपरेट लेख्नु पर्यो भने त्यस्तो कन्डिसनमा रिजल्टको पोर्सन त्यो के भन्छ डिस्कसनमा इन्क्लुड नगर्नु भन्यो भने हैन त्यस्तोमा चाहिँ कस्तो कन्डिसन कुन कुराहरूलाई हामीले रिजल्टमा लेख्ने अनि कुन कुरालाई डिस्कसनमा लेख्ने त्यो रिजल्ट चाहिँ अब हामीले के देख्यौं भन्ने कुरा रिजल्ट भइहाल्यो हैन रिपोर्टिङ गर्ने कुरा हामीले के अब्जर्भ गर्यौं त भन्ने कुरा रिपोर्टिङ गर्ने रिजल्ट भयो अब त्यो किन भयो कसरी भयो त्यो यहाँभन्दा अगाडिका स्टाइलले के भनेका थिए त्यो चाहिँ कन्सिस्टेन्ट भयो तिनीहरुसँग अथवा तिनीहरुले भन्दै आएको र हामीले बुझ्दै आएको भन्दा चाहिँ डिफरेन्ट जस्तो नाइट्रोजन हाल्यो भने के हुन्छ ग्रिननेस बढ्छ प्लान्ट हाइट बढ्छ यस्तो भनेर भनेको त्यो त उल्टो भयो भन्यो भने त त्यो जस्टिफाई चिज होइन कि त हैन अब त्यो किन सबैले भने भन्दा फरक मैले कहाँबाट पाएँ त मेरो त्यो एनालाइसिस नै रङ भयो कि भने त्यो खालका कुराहरुले गर्दाखेरि कुन अब कति चाहिँ कुराहरु यस्तो भनेको थियो तर हामीले चाहिँ यस्तो पायौं हैन तर अथवा त्यो हामीले उनीहरुले भने जस्तो चाहिँ पाएनौं तर यो कारणले हुन सक्छ भन्ने खालका हुन्छ नि छ भने त यस्तो भेट्यौं हामीले यो कुरा यो स्टडीले पनि यिनै कुरा भनेको थियो त्यो हुनाले कन्सिस्टेन्ट हो यिनीहरुको हाम्रो रिफाइनिङ्स आर सिमिलर टु द फाइन्डिङ्स अफ दिस पेपर्स भनेर लेखियो भने कति ठाउँमा भएन भने व्हाट आर द प्रोबेबल रिजन्स हैन हो त्यो खालका दिने हो त्यसरी चाहिँ लेख्ने हो त्यो हुनाले अलिकति रिपिट हुन सक्छ तर सकेसम्म मिनिमाइज गर्ने किनकि डिस्कस गर्दै गर्दा सेपरेट लेखेपछि के कुरालाई डिस्कस गर्न खोज्या हो भन्ने केही कन्टेक्स्ट त ल्याउनु पर्यो नि त नत्र के डिस्कस गरे हो हैन त्यो हुनाले केही कुराहरु चाहिँ अलिकति रिडन्डेन्सी जस्तो हुन चाहिँ आउँछ तर त्यसलाई अलिकति डिफरेन्ट वेले प्रेजेन्ट गरेर यो मान्छेले यो कुरा गर्दै रहेछ है यो प्याराग्राफमा चाहिँ यसको डिस्कस गर्दैछ है भन्ने खालको चाहिँ आउनु चाहिँ पर्यो त्यो हुनाले अलिकति रिजल्ट पहिलो सेन्टेन्समा केही रिजल्ट चाहिँ लिङ्क हुनु पर्यो नत्र कन्टेक्स्ट बुझिँदैन के डिस्कस गर्यो भन्ने हुन्छ त्यो हुनाले सजिलो चाहिँ रिजल्ट डिस्कसन सँगै भयो भने रिजल्ट ठ्याक्कै प्रेजेन्ट हुन्छ त्यसकै तल डिस्कसन भयो भने त्यो कन्टेक्स्ट ल्याइराख्नु पर्ने चाहिँ भयो सर मेरो एउटा सर जस्तो हामीले एउटा रिजल्ट लेखिरहेको छ भने त्यो हाम्रो पुरै फाइन्डिङलाई होल प्याराग्राफमा लेख्दाखेरि त्यो ठिक हुन्छ के पोइन्ट वाइज छुटाएर हुन्छ नि टपिक वाइज छुटाएर रिजल्टलाई पनि एन्ड डिस्कसनहरुलाई पनि त्यसरी लेख्दा ठिक हुन्छ त्यो सब टपिक गर्ने चलन हुन्छ किनभने पेपरमा एउटै मात्रै सेक्सनमा रिजल्ट भनेर 3 भने जस्तो इन्ट्रोडक्सन 1 2 मेथड 3 रिजल्ट्स भनेर 3 मात्र नभए 3.1 3.2 3.3 3.4 हुँदै जान्छ नि त्यसरी सब ब्रेक गर्दै जाने जाँदा किनभने एउटै 3 भनेर रिजल्ट्स भनेर पुरै लेखेको कमनली देखिँदैन 5-7 वटा सब सेक्सनहरु हुने गर्छन् जेनरली पेपरहरुमा त्यो भयो भने इजी हुन्छ डिस्कस गर्न अरु कुराहरु प्रेजेन्ट गर्न हैन जस्तो 1 मा चाहिँ अब यील्ड भन्यो यील्डलाई डिस्कस गरेको छ 2 मा गएर अर्को के प्यारामिटर हेरेको थियो त्यो प्यारामिटर 3 मा गएर अर्को प्यारामिटर त्यसरी जान्छ यो रिजल्टमा चाहिँ हामीले धेरै जस्तो यस्तो सब टपिकहरु भएको धेरै भेट्छौं नि त डिस्कसनमा चाहिँ यस्तो सब टपिक भएकोहरु एकदम कमै भेट्छौं नि त्यो डिस्कसनमा फेरि त्यही डिस्कस गरेन भने डिस्कसनलाई चाहिँ त्यो ब्रोड एरियालाई लिएर उनीहरुले डिस्कस गर्छन् त्यति नै त्यो माथि जसरी सब टपिक गरेछ त्यसरी नै सब टपिक गरिदैन कि त्यो रिपिटेसन नहोस् भन्नको लागि हो अलिकति कन्टेक्स्ट लिएर आउने अनि डिस्कस गर्ने गरेर चाहिँ के कुरा के त्यहाँका मेजर कुराहरुलाई मात्रै डिस्कस गर्ने गर्ने अनि सँगसँगै त्यहाँ लिमिटेसन अथवा फ्युचर इम्प्लिकेसन डिरेक्सन ती कुराहरु पनि डिस्कसमै एड गर्न सकिन्छ पछाडी कन्क्लुजनको मा आइपुग्दा
एक्सक्युज मी सर हजुर सर यो जस्तै हामीले चाहिँ कुनै जर्नलमा पठाउने बेलामा जुन अथर गाइडलाइनमा सिमिल्यारिटी इन्डेक्सको कुरा गरेर हुन्छ नि हजुर त्यो सिमिल्यारिटी इन्डेक्स चाहिँ हामीले जस्तै हामीले पठाउनुभन्दा अगाडि त जस्तो हामीले पढ्दाखेरि त त्यो राम्रो जस्तो लाग्छ आफूले लेखेको तर चाहिँ पठाउँदा चाहिँ सिमिल्यारिटी इन्डेक्स कसरी चेक गरेर पठाउने त्यसको डिटेक्सन गर्ने कसरी हो त्यो सर डिस्ट्र्याक्सन गर्ने सफ्टवेयरहरू छन् अब त्यो फ्रीमा कसो छन् होइन अब पेड भर्सनहरू छन् त्यो हुनाले अब हामीले त्यो चेक गरेर पठाउने त्यति चलन त मैले पनि गर्दिनँ होइन चेक गर्ने चाहिँ अब तर त्यो चाहिँ किनभने पहिला आफूले लेख्दैमा के गर्नु पर्यो मैले अरूबाट कपी पेस्ट गरिरहेको छैन मैले आफैले आफ्नै तरिकाले लेखिरहेको छु अब कसैको केही हेरेर लेखिया छ भने पनि त्यसलाई आफूले आफ्नो वेमा लेख्न चाहिँ पर्छ त्यो गरियो भने त्यसमा सेफ हुन सकिन्छ कपी पेस्ट गर्ने कुरा चाहिँ गर्ने होइन त्यसलाई आफ्नै वर्डिङमा आफ्नै तरिकाले लेख्ने त्यसो गरियो भने त्यो अब आफ्नै तरिकाले लेख्दा लेख्दै पनि म्याच चाहिँ त्यति अलिकति त्यो ब्ल्याक लिस्ट हुने गरी म्याच नहोला सर यो डिटेक्टिङ सफ्टवेयरहरू हजुरलाई थाहा भएको एक दुईवटा भनिदिनु न त्यो ऊ हेऱ्यो भने प्लाजिजम डिटेक्सन भनेर नि आउँछ होइन एउटा चाहिँ त्यो टर्न इट इन भन्ने एउटा चाहिँ यो फ्री प्लाजिजम चेकर भनेर यो ग्रामरली पनि आउँदो रहेछ अनि अरू एउटा चाहिँ टर्न लिङ्क राखिदिन्छु है यो चाहिँ अलिक सबभन्दा बढीको चाहिँ छ म कमेन्टमा राखिदिन्छु यो सबभन्दा बढी चलेको यो प्लाजिजम डिटेक्सनको चाहिँ यो चाहिँ हो टर्न इट इन भन्ने तर यो चाहिँ पे गर्नुपर्छ फ्री छैन यसको भन्ने लाग्छ मलाई यो क्वेसन सकिए जस्तो छन् भाइ बहिनीको सर अझै एउटा क्वेसन जस्तै यो एब्स्ट्र्याक्ट र हाइलाइटमा चाहिँ के फरक हो खास होइन त्यो हाइलाइट भनेको बुलेट पोइन्ट हुन्छ एकदम सर्ट बुलेट पोइन्ट हुन्छ एब्स्ट्र्याक्ट भने एब्स्ट्र्याक्ट भइहाल्यो त्यो हाइलाइट के भने की पोइन्ट हुन्छ बुलेट पोइन्ट हुन्छ कि जम्मा 3 वटा 3 4 5 3 to 5 भन्छ एकदम एउटा लामो फुल लेन्थको नि हुँदैन त्यो 85 क्यारेक्टर भन्छ जेनरली जर्नलले 85 क्यारेक्टर विथ स्पेस भन्छ 7-8 वटा वर्डमै टुङ्ग्याउनु पर्ने हुन्छ अनि त्यो चाहिँ जम्मा 3 to 5 वटा बुलेट पोइन्ट हुन्छ त्यो हुनाले हाइलाइट्स भनेको चाहिँ फरक सर यो हाम्रो जस्तै कुनै ग्राफिकल एब्स्ट्र्याक्ट पनि हुन्छ नि होइन त्यसमा चाहिँ हामीले अब यो लेख्दाखेरि सबै मेथड अनि यो सबै कुराहरू इन्क्लुड गरेर बनाउने हो कि त्यसमा कुनै स्पेसिफिक पर्सनलाई मात्रै त्यो चाहिँ यस्तो छ भन्दा त्यो कति मान्छेले अब त्यसलाई सबै त्यो पेपरलाई रिफ्लेक्ट हुने गरी त्यो बनाउने पनि गर्छन् कुनै जर्नलले त्यसरी नै बनाउनै पर्छ पनि भन्छ तर मेजोरिटी जर्नलले चाहिँ हाम्रै त्यही भएका कुनै पनि एउटा ग्राफलाई त्यतिकै तानेर त्यहाँ आफूलाई सबभन्दा इम्पोर्टेन्ट कुन लाग्छ त्यो ग्राफलाई तानेर राखिदिँदाखेरि मान्ने हुनाले म चाहिँ त्यो उनीहरूले मान्ने के छ आफू किन बढी समय लगाइराख्ने भनेर मसँग 10 वटा फिगर छ र मलाई फिगर 5 चाहिँ यसको अलिकति राम्रो छ है यो चाहिँ अलि इम्पोर्टेन्ट जस्तो हो यो पेपरको भने जस्तो भने त्यो फिगर 5 ल्याएर ग्राफिकल एब्स्ट्र्याक्टमा नि हालिदिन्छु अनि उनीहरूले केही नि भन्दैनन् त्यो त्यसरी नै राखिराखेका हुन्छन् सर यो हामीले कुनै रिसर्च पेपरहरुमा के अब्स्ट्र्याक्ट भन्दा माथि त्यो 2-3 वटा पोइन्ट्सहरुमा तिनीहरुको की फाइन्डिङ्सहरुलाई हाइलाइट गरेर राखेको हुन्छ नि
त्यस्तोहरूलाई चाहिँ हामीले लेख्दाखेरि चाहिँ अब त्यसलाई नै बेसिस मानेर लेख्न मिल्छ कि नै कि सबै होल पेपर पढ्नुपर्छ भन्ने हुन्छ? भनेको त्यो त आफ्नो आफ्नै पेपरको की पोइन्ट के हुन् भनेर लेखेको हो कि त्यहाँको सबभन्दा हाइलाइट चाहिँ के हो त मान्छेले गएर त्यो बुलेटमा 3वटा 5वटा पोइन्ट हेर्न पर्यो भने के हो त पेपरको भनेर लेखेको हुनाले त्यो त आफूले पेपरमा के छ मेरो पेपरमा के छ र यसको मेन पोइन्ट के हुन् भनेर लेखिएका कुरा हुनाले त्यो अब सबै पढेर लेख्ने भन्नाले त्यो पेपरै आफूले लेख्या हुनाले त्यो पढेर त्यो लेख्या भन्ने कुरै भएन। आफैले लेख्या पेपर हो, आफ्नै मेन पोइन्ट चाहिँ के हुन्छ भनेर त्यहाँ हाइलाइट गर्ने। मेन हाइलाइट के थियो तेरो पेपरको भनेर सोधेको हो क्या त्यो। सर यो कुनै कुनै जर्नलमा हामीले सबमिट गर्दाखेरि गरेको पनि अब गरेको धेरै टाइमसम्म तिनीहरूले रिप्लाई नै गर्दैन। अब मेलहरू गऱ्यो भने नि त्यस्तो कन्डिसनमा फेरि रिप्लाई इमेल पनि गर्दैन। त्यस्तो कन्डिसनमा हामीले जस्तो टर्मिनेट गर्नु पर्यो भने उहाँहरूको जर्नलमा सबमिट गर्नु पर्यो भने कसरी गर्न सकिन्छ कि? त्यो उनीहरूले धेरै समय भयो आएन भने त्यसलाई विथड्र गर्छु म भनेर लेखिदिने इमेल। रिभ्यूमा छ होइन, अब कहिले कहिले रिभ्यूमा छ, टाइम लाग्यो हुनसक्छ, उनीहरूले रिभ्यूमा छ भन्यो भने होइन। तर राम्रै जर्नल हो भने केही न केही रिप्लाई गर्नुपर्छ। गरे भने अब रिप्लाई गरे अब यो अलिकति रिभ्यूर पाउन गाह्रो भयो तेरोको, अनि बिस्तारै हुँदैछ, एउटा रिभ्यू आइसक्यो अर्को सेकेन्ड वेट गर्दैछौँ यस्तो भन्यो भने वेट गर्न नि पर्यो। तर उनीहरूले रिभ्यूमै पठाएको छैनन्, 6 मन्थ भइसक्यो 8 मन्थ भइसक्यो भने जस्तो छ, त्यस्तो छ भने विथड्र गर्न सकिन्छ। If you have any other queries, please ask to our resource person. Otherwise, we will go to the end of this session. सर मेरो जस्तो हामीले चाहिँ कुनै जर्नलहरूको रिफरेन्सिङ स्टाइलमा यो स्टाइलमा पठाऊ भने हुन्छ नि त, अनि त्यस्तोमा चाहिँ अब म्याक्सिमम रिफरेन्स चाहिँ मिलेको हुन्छ। अब 5-6वटा या थोरै थोरै चाहिँ त्यो जर्नलको स्टाइलमा त्यो रिफरेन्स मिल्या हुँदैन। त्यस्तो केसमा चाहिँ त्यस्तै नै पठाउन मिल्छ कि? त्यो 100% करेक्ट त गर्न सकिँदैन होइन। त्यो अलिअलि भएको उनीहरूले त्यो रिभ्युरहरूले त्यसलाई वरि गर्दैनन्, भोलि जर्नलले फर्मेट गर्दा मिलाउँछ। हामीले सकेको मिलाउने हो, त्यो सबै 100% त त्यो सफ्टवेयरै युज गर्दा नि आउँदैन। त्यो हुनाले त्यसलाई चाहिँ म चाहिँ त्यो सफ्टवेयर युज गर्छु, सफ्टवेयरले जे जे आयो त्यही हालेर पठाइदिन्छु। त्यो मेरो गल्ती होइन, गऱ्यो त्यसैले गर्यो त रङ त्यो सफ्टवेयरले भने जस्तो गरेर म त्यति धेरै त्यसलाई खेलेर बस्दिनँ। उनीहरूले पछि पब्लिस हुने भयो भने मिलाउँछन्, जहाँ जहाँ मिलाउनु पर्ने हो मिलाएर उनीहरूले कन्सिस्टेन्ट बनाउँछन्। ल सकियो जस्तो छ। ल ठिकै छ, टाइम पनि लामै भएछ, हुन्छ होला नवराज है। अब हामी ऱ्याप अप गर्दा Thank you so much, sir, for a lovely presentation and insightful guidance. We are truly grateful to have you on our platform. Thank you for your valuable time and presence. Similarly, I would like to thank all the participants for your interactive session. Now, I would like to welcome President Tilakam Bhusal to end this session. सम्पूर्णमा नमस्कार। म तिलकराम भुसाल, युथ फर कन्जर्भेसन एन्ड सस्टेनेबल एग्रिकल्चर YCSA को प्रेसिडेन्ट। आज हामीले इथिक्स अफ रिसर्च एन्ड पब्लिकेसन को सेसन 2 मा म्यानुस्क्रिप्ट राइटिङ एन्ड पब्लिकेसन को बारेमा सिक्यौं। स्पेशल्ली हाम्रो रिसर्च पर्सन मिस्टर प्रदीप वाग्ले सर, प्रेसिडेन्ट अफ नापा ले चाहिँ आफ्नो अमूल्य समय दिएर हामीलाई चाहिँ एकदमै बेसिक कुरा सिकाउनु भयो। पक्कै पनि हामी लास्ट सेमेस्टरमा अध्ययनरत गर्दै गर्दाखेरि यो सेसन हाम्रो लागि एकदमै फ्रुटफुल भयो जस्तो लाग्छ। हामी प्रेजेन्स पनि हामी लास्ट सेसनकै म्याक्सिमम थियौं, सेमेस्टरकै म्याक्सिमम थियौं। यसले हामीलाई एकदमै धेरै बाटो देखाएको छ आजको सेसनले। अब हामी फर्दर अरु कुराहरू पनि सिक्दै आफूले पनि गर्दै जानेछौँ। आज मिस्टर प्रदीप वाग्ले सरले हामीलाई एकदमै
आफ्नो अमूल्य समय दिनुभयो यसको लागि उहाँलाई धेरै धेरै धन्यवाद दिन चाहन्छु संस्थाको मेरो व्यक्तिगत तर्फबाट तथा संस्थाको तर्फबाट चाहिँ एकदमै धेरै धन्यवाद दिन चाहन्छु साथै आजको कार्यक्रम कोअर्डिनेट गर्नुभएका यस संस्थाका सिनियर भाइस प्रेसिडेन्ट नवराज दवाडीलाई पनि धेरै धेरै धन्यवाद दिन चाहन्छु साथै सम्पूर्ण उपस्थित भएर आजको कार्यक्रम सम्पन्न गर्न सहयोग गर्नुहुने सम्पूर्ण उपस्थित जनहरूलाई पनि धेरै धेरै धन्यवाद दिँदै सबैलाई धन्यवाद दिँदै अब हामी फेरि नेक्स्ट सेसनमा भेट हुनेछौँ भन्दै आजको कार्यक्रम इन्ड भएको घोषणा गर्छु धन्यवाद हस् ल थ्यांक यू भाइहरु ल त गुड डे अब तपाईहरुको अब त्यहाँ बेडतिर लाग्ने बेला भयो 9:30 पर्दै गर्यो थ्यांक यू सर हजुर हुन्छ ल ल बाइ Have a good day.